Akari ba Ngita na nteere cia Igembe North batwire muundune kwa miaka 10 kinya nyuma ya wirigiro bwa kwona stima nyuma ya makingi ja stima gukinywa noo na kinya mikunjo ya mianki gwikirwa. Bariuga nyonta yao ya stima ni nyontwe kenda bagunika. Nicholas Chabari na rugono ruu. Mwanka athaino akari ba ntuura ya Ngitana bariuga abonwa ikingi bia stima boona ntuurani cia kwao bichuriachuritie waya cia stima, no indi bationa mwanki ntuura inu. Mianka 10 kuthira kuuma bagwikirwa ikingi biu na mwanka athaino mwanki utankana. Na miaka 10 twikiri stima, gwatwika ni ikingi twekirwe baatwi na waya. Zaidi ya uu, baatwi miti yetu iratemwa yonthe njirene irathira, kenda twikirwe stima, gutikuriwa kana nombi. Twareterwe stima kunu kuuma igiita ria mithiaro, ni ciejere ni itwire cukuru ya Ngitana na itakana. Ndene ya Igembe North rionthe uti cukuru ingi itakana stima. Ni Ngitana. Baatwi bi twekirwe waya, nicio twonaga kairi cio chulia ngua, miti yetu ni etemerwe, muti muntu agetha yatura mwanka thaa ii, yuu ni yatemerwe, na antu ba stima bataturire, na stima cio barere gwakania. Indi ibautariria minyamaro iria bakurukagira nontu bwa gwagi bwa stima, bakiuga kinya kuthondekwa ntundu, kana kinya kuthondeka into biria bikwenda gutumira mainya ma stima, batiumbana, no mwanka baringe rugendo bathi kuraya nikenda abona mainya mau ma stima. Twekererwa ikingi bionka twona, miaka ni 10, twona tutwira kwona ikingi biculi, biculi waya twona, muntu aya atura twekera thimu mwanki, twamwira tubwikire na njira ni ikingi twona, waleliki, atura ni bwena stima, twabona stima ka twona na metho. Ana betu babathomi, mwana arithoma ruring'ire bwithajwa ya kuithia tumachini na kuithia tuinto, batu gathitangi akaunika na nkamutu ati. Tutiona gutwithiria area Ngitana tu nontu bwa wachi stima. Twere ka irathirira kiongo, ii ciakwa ciina mieri 3. Ni bukwigua? Aya nto ii cio yote mwana ni thamba alingite. Batu tuticuka njwere nontu bwa wachi stima. Kuma ntere cia Ngitana Igembe North, Peter Nicholas Chabari.